Tere kõigile! Tere ka minu poolt! Käes on üsna heitlik sügis ja ka maailmas on huvitavaid arenguid. Kohe lähemalt! No sellel nädalal on päris palju huvitavat toimumas, et Ameerikas on valimised ja tulemas on USA raport ja ka intressitõusudest. Nii et Marge, millest sa siis alustad? Alustamegi võib-olla tõesti endast, mis sellel nädalal siis toimub. Et tõesti täna on siis see presidendi valimine ja ega me lõpuni ei teagi, kuidas moodi see siis nii-öelda turge mõjutab, aga ikkagi analüütikud arvavad, et kui Trump presidendiks saab, mis väga suure tõenäosusega ka juhtub, siis see ei mõju tegelikult nii-öelda siis toorainete turule hästi, aga eks me siis näe. Siis neljapäeval, 7. novembril on USA's teine tähtis otsustamise koht nimelt intresside määrade osas ja praegu ikkagi 80% turuosalistest arvab, et ikkagi intressimäärasi USA's langetatakse 0,25% punkti võrra ja ka veel detsembris langetatakse omakorda jälle 0,25% punkti võrra, mis tähendab, et tegelikult siin lähiajal kahe kuu jooksul toimub siis suurem intresside langus. See kindlasti mõjutab toorainete turgu ja mõjub tegelikult meie sektorile positiivselt. Aga eks me siis näe, mis otsused tulevad. Ja reede õhtul tuleb tõesti USD raport meie järgi siis õhtul kell 7. Ja no, seal väga turg midagi suurt ei oota. Eelkõige nii-öelda prognoositakse seal siis maisi ja soja ja praegu vaadatakse võib-olla kõige rohkem isegi Austraalia ja Argentiina suunas, et need on võib-olla sellised põhifookused, aga noh, väga suuri lootusi selle raporti peale nagu ei panda, sest väga palju ikkagi suuremates piirkondades on asi nagu paigas. Ja kui võib-olla alustamegi siis nagu nisust, et kui vaadata, mis täna on nisu MATIF on teinud, siis me oleme nüüd viimastel päevadel tugevalt alla tulnud, et detsembri MATIF on meil siin praegu ekraani peal 214 ja märtsi MATIF kõrval juba 226. Kui vaadata rapsi MATIFit, siis veebruari MATIF on 513 ja oleme ka siin natukene allapoole tulnud. Kui nisust rääkida, siis selline kiire langus futuurides on tegelikult ühtepidi nagu põhjendatud, sest nõudlus ikkagi maailmas ei ole järele tulnud, on ikkagi vaja leida sellele viljale kodu, kus on siis, mida on vaja eksportida ja surve hindadele jätkuvalt ikkagi püsib. Ja praegu on olukord selline, kus on turg ülemüüdud ja tegelikult kogu Euroopal on vaja siin oma viljasi fikseerida. Et see tähendab, et lähi kahe nädala jooksul, kui detsembri futuur veel kehtib, siis prognoositakse ikkagi tugevat survet detsembri MATIF-i langusele ja seda me oleme ka nüüd juba siin viimastel päevadel ka näinud, et langus on toimunud ja praegu tehniline analüüs näitab, et me võime langeda isegi siin oma vaatad 10 eurot veelgi, et sinna tasemele kuskil 205. Ja muidugi need põllumehed, kes ei ole siis fikseerinud veel oma viljasid nii-öelda valemi näol, seda, neid on Euroopas päris palju, siis noh, nad siis vaatavadki, et kas nüüd fikseerida siis või siis edasi kanda juba järgmistele futuuridele. Nii et siin kindlasti lähi kahe nädala jooksul mõju futuurides toimub. Kuidas liigub aga nii-öelda hind oma, et siis kui me vaatame ka muuga hinda, siis tegelikult viljahinnad tarnituna muugale ei ole nii kiiresti langenud, eks ole. Sest ühtepidi on läinud siis ka valemid natukene paremaks, sest kaugemad tarneajad on tekkinud, kui me räägime augusti tarnetest, siis on vaja kiiresti nii-öelda saada kaup välja. Nüüd me oleme juba siin aasta lõpus, kõigil on natukene rahulikum aeg ja see on viinud ka siis viljahinnad natukene paremaks ühtepidi. Muidugi on siin täiendavaid tegureid, miks MATIF on alla tulnud, et kui me vaatame globaalselt, siis USA's nisukülviga on läinud hästi, seal on suuresti juba külvatud ja ka nisu nii-öelda põldude olukord on praegu paremaks läinud, kuna on tulnud ka piisavalt sademeid ja 41% siis USA nisupõldudes on heas või väga heas olukorras, kuigi eelmine aasta jah oli see protsent 50, siis turg on rahulik ja olukord on seal nisupõldudega okei.
Sama on ka tegelikult Argentiinas, ka seal on niisupõllud saanud piisavalt niiskust ja nähakse ka, et sealt võib-olla tuleb isegi selline 19 miljonit tonni niisu. Fookus tegelikult suundub järjest rohkemgi nüüd lõuna poolkerale, just nimelt Argentiinat, nagu mainisin, ja ka Austraalia, kus on tegelikult juba siis koristus alanud ja esimesed informatsioonid, mis tulevad põldudelt, et saagikused on väga head ja praegu prognoosi kohaselt ikkagi peab paika, et kuskil 5 miljonit tonni nisu. Siis paistab, et tuleb Austraaliast rohkem ja saab olema aeg, kus ikkagi Argentiina ja ka Austraalia nisu saab olema siis globaalselt vaatad kõige soodsam ja see muidugi on viinud ka turud langusesse. Ja mis viimasel ajal veel nagu huvitavat on isuga toimunud, siis importijad on ka siin teinud mõned oksjonid, et viimati just näiteks Egiptus ostis siin üle 300 000 tonni nisu ja huvitav oli see, et seda müüsid just eelkõige Bulgaaria, Rumeenia ja Ukraina, et Venema nisu jäi kalliks, et Venema ikkagi nüüd hoiab sellest kinni, et kui tarne on detsember, et siis sema hind on seal $250 ja sellega olid siis teised eksportijad soodsamad. Noh, võrdlusesse siia eurooplased, teised eurooplased, näiteks prantslased, et oma nisu ka väga kalliks ja siit Baltikumist ka ei saadud siis müüa. Nii et need sellised arengud tegelikult näitavad, et ikkagi pakkujaid ja eksportijaid on turul piisavalt ja seda nisu, mis otsib kodu ja mis ootab ostjaid ja otsib ostjaid on tegelikult piisavalt. Ja kui noh, veel ja meelde tuletada, siis kui me vaatame puhtalt nüüd neid eksportivaid piirkondi ja riike, kes siis toodavad suuresti maailma nisu, siis võrreldes eelmise aastaga toodang ongi ainult 1 miljon tonni vähem. Et, no vaatame, kuidas nüüd see Austraalia ikkagi lõpuni siin õnnestub ja see ka näitab ära, kuidas moodi nisu hind saab globaalselt olema. Lisaks nisule on muidugi ju veel mais ja ka soja, mis tegelikult ka mõjutab vähemalt mais ka nisu hinda mingil määral. Et kuidas nendega olukord on? Kui me vaatame nüüd kõige suuremaid piirkondi USA's, siis USA on praegu praktiliselt ikkagi oma maisi ja soja ära koristanud. Saagikused tõesti väga kõvad ja nüüd kui tuleb reeda USD raport, siis seal kindlasti ka nii-öelda kuvatakse neid numbreid, mida siis nähakse, mis siis ikkagi USA'st võiks kokku tulla. Oluline on see, et maisi on nüüd saadud hulga müüa. USA on saanud eksportida ja ka Mehikusse siin päris suurel hulgal ja ka natukene Hiinasse ja see on toetanud siin mingil määral nii-öelda siis globaalset maisi futuurihindasid. Kui me tuleme nüüd kodule lähemale, siis rääkides ka siin näiteks Poola kolleegidega, siis Poola farmerid praegu üldse oma maisi müü, et saagikused ikkagi tagasihoidlikud ja ollakse nii-öelda ootaval seisukohal. Nii et see on hea, et meil on tegelikult mais olemas ja meil saab maisi fiksata ja oleme taganud, et meil oleks olemas ikkagi mõneks ajaks nii-öelda füüsiliselt mais. Ja kui rääkida sojast, siis sojahinnad, ma ütleksin, et püsivad endiselt surveal ja seda on ka graafikult näha, et ruumi kukkumiseks on jätkuvalt, sest soja prognoositakse ikkagi globaalselt palju rohkem kui eelmisel aastal ja ka USA's sojasaagid äärmiselt suured ja noh, nüüd fookus jälle läheb soja osas Brasiilia peale ja Argentiina peale ja seal on praegu tingimused väga head, et piisavalt on niiskust ja nii-öelda külvatakse piisavalt, nii et kokku oodatakse ikkagi Lõuna-Ameerikas kokku üle 220 miljoni tonni soja, vastavalt siis 170 miljonit isegi kogunisti Brasiiliast ja siis 50 miljonit Argentiinast. Nii et see kokku paneb ikkagi õlikultuurid siis surve alla. Samal ajal, kui me vaatame jälle rapsi hinda, siis see on üles läinud. On ju. Just, et see mõjutab meie kohaliku turgu rohkem. Et, aga millest seal anomaalia siis tuleneb? No rapsi hinnad on läinud üles sellepärast, et siin on läinud lihtsalt sojaõli üles ja on läinud ka palmiõli üles. Isegi palmiõlil on nii-öelda rekord
rekordilised tasemed ja see on mõjutanud siis ka rapsi hinda. Aga kui me vaatame, et kuidas üldse on siin meie Euroopas rapsi kättesaadavus, siis see on tagasihoidlik, noh, kuna eelmine aasta oli kehvasaak. Ja kui siia kõrvale võtta ikkagi ka päevalil, mis oleks siis nii-öelda alternatiiv pressimiseks just tehastele. Ja vaatasin siis numbritele otsa ja kui võrrelda eelmise aastaga, siis näiteks need laojäägid ei ole väga suured, et ikkagi vähem saaki nii rapsil kui ka päevalillel ja prognoosi kohaselt võib see vahe olla isegi siin, et kui eelmine aasta lõpp jäi siin mingi 2,5 miljonit tonni, siis selle aasta lõpuks ainult võibolla 1,5 miljonit tonni, nii et ikkagi need graafikult, kui joonistada välja, siis see vahe eelmise aastaga on päris suur. Nii et ja see on pannud ka siis tegelikult rapsi hinnad tõusu ja me olemegi täna ka siin veebruari Matif on 514, vahepeal me olime isegi üle 520, aga eks me siin pendeldame edasi tagasi. Nii et kokkuvõtlikult saame öelda, et õlikultuurid püsivad kas neutraalsel tasemel või siis on väiksest tõusust just nimelt nagu rapsi osa, kuigi soja hind on pigem nagu surve all ja viljahinnad tehniliselt kindlasti on lähiajal nagu langustrendis, kuid nii-öelda hind ise püsib enam vähem stabiilsena väikeste kõikumistega, nii et ja uus saak käib siis nii-öelda paralleelselt kaasa, et kus juures Venema USA-gi esimene prognoos tuli ka välja, et arvatakse praegu, et Venema USA-gi nisu prognoos võiks jääda kuskil sinna enam vähem 81 miljoni tonni juurde enam vähem sama, mis siis sellel aastal. Ja, samas on see, et me oleme jätkuvalt maailmas, kus on erinevad poliitilised protsessid toimumas, nii et nende mõju me ka täna hetkel hinnata ju ei oska veel. Ja just, et need me peame kindlasti, nendega peab kindlasti arvestama. Tulles nüüd võibolla Eesti juurde, siis võib öelda, et Eestis on põllutööd nüüd läbi saanud. Kas sügisesed, et kui siin võibolla mõned nädalad tagasi tehti veel taimekaitsetöid ja muid sellised asju, siis viimase nädala pooleteise vihmad ja külmad on ka lund kohad tulnud, on ikkagi pannud piiri, kuigi võibolla temperatuur lubaks mõnes kohas seda teha, siis ikkagi põld on, ma arvan, üsna libe juba ja ega seal väga midagi ei ole kellegil tahtmist teha ka. Kui nüüd vaadata seda, et millised on pildid siis Eesti põldudelt, siis Kaarel ütles väga, väga selgelt, et erinevus eelmise aastaga on sees nii palju, et tänavu on natukene parem pilt. Et kui eelmine aasta sügisel oli vett rohkem, siis oli ka loikusid põldudel rohkem, siis praegu sel hetkel vähemalt seda ei ole. On raps kohati küll mõnes kohas võibolla üle kasvanud, aga ütles ka, et suures pildis on tegelikult olukord väga okei. Ja kui lihtsalt põldudel otsa vaadata, siis on hetkel positiivne nii-öelda tunne sees. Ja noh, mis siin ikka, et ega suures pildis on põllumehed lähevad ka siin puhkama nii-öelda selle koha pealt, et aga planeeritakse ja võetakse kindlasti ette just need arvestusi, mida siis uueks aastaks on vaja teha. Ja kes ei ole veel väetist endale soetanud või planeerinud, siis meil algas novembrist uus kampaania, see on Jaara kampaania, targalt väeta, targalt ehita ja saad infot kindlasti oma haldurilt, pöördud tema poole ja saad vajadusel väetise pakkumise ja väetisega endale juba lattu tellida. Edasi vaadates meil on ikkagi jätkuvalt põllumestoots, nii vana kui ka USA-giga juba ja kui kuulates sinu infot just nagu nisu osas, sest nisu on 24 saaki Tootsil veel fikseerimata siin. Palju tal on lahti muidu või see? Praegusel hetkel on 256 tonni veel fikseerimata ja no ma olen ausalt öelda täitsa sellised kahe vahel on. Et kuulates infot, siis surve on nagu olemas hindadele. Samas me ei tea kunagi, mis siin nüüd need valimised toovad või mis usta toovad ikkagi, siis ma olen ütlenud siis sellisel äraootaval seisukohal, et ei jookse fikseerima ja jätaks praegusel hetkel ta ootele. Ja et vaatame, mis see nädal nagu toob, et natukene paisiks, et ikkagi nagu mainisin ka surve ikkagi siin
detsembri Matifile on siin lähi kahe nädala jooksul, nii et natuke vaatame, et mis siin saama hakkab. Just, ja vaatame siis võimalik, et tulevad selliseid ühekordsed uudised, mis teevad kiired hüpped, et võimalik, et kasutame ka sellised momente ära. Ega volatiilsus ikkagi turule jääb ja kindlasti need valimised ka USA's toovad kindlasti volatiilsus siis lähiajal kindlasti turule. Just, ja kui vaatame siis 25 saaki, siis praegusel hetkel Taliviljast oleme siis põllumest Tootsile fikseerinud cirka 25% siis planeeritust. Nii et ma ütleks ka, et seal kiirustada hetkel ei ole mõtet. Hinnad on, mis me oleme tänasel hetkel saanud keskmiseks, nisul on siis 207 ja odral 182, nii et need on väga head tasemed võrreldes tänaste hindadega. Nii et ma usun, et me oleme üsna heas olukorras hetkel ja vaatame, mis siis aeg edasi toob, seal hulgas ka talv. Ja just nimelt, et praegu see 25% väga optimaalne ja õigesti tehtud, et vaatame siin edasi. Nõus. Ja jääme siis ootama uudiseid maailmast ja kohtumiseni järgmise korral. Kohtumiseni!